Ladies and gentlemen, may I have your attention? This is your captain speaking. Back in 1954, 69 years ago, you both were born into this world by your beloved parents, the late Fai'aho and Mapsu'hoti, and Tomia and Tu'ifale Molesi. Both of these couples had the beautiful honor of sharing two amazing blessings in this world. This is your moment. With the power of God and His abundance of love, He has graced you both with the many years upon your lives. This year you both celebrate your 70th birthday celebration. This is your moment. It's not one milestone that we celebrate two. Your 50th anniversary that is just around the corner. It is a great achievement for you both, and this is your moment. Who would think 50 years ago, back in the 70s, you both would cross paths at Queen Elizabeth Park, Masterton? Was it just coincidence, or was it meant to be? I truly believe, Grandma and Grandpa, that was meant to be. This is your moment. As years go by, you both have been an anchoring ship to our family and have lived life with many challenges, both good and bad, but you both persevered through. Your children and family were always at the forefront of your choices. Let us shine a light on those you have touched over the years. Ole te emilia mo olua. Hi Mum and Dad, it's me, your favourite. Everyone in this room would know that you both are the epitome of when opposites attract. You could have never met a couple that are so different in personality and in attitude. Dad, the serious one with always something to say, and Mum, the happy-go-lucky that always has something entertaining. It's like when Princess Charles decided to marry Camilla. I'm joking, Mum. You will always be our Princess Diana. So in celebration of you, don't forget, this is your moment. Hi, I am the eldest daughter of Seumanutafa and Fai'aho. A special bond was formed and the journey began in the 1970s, the 80s, the 90s, and now we are here at 2024 to celebrate your story. Together, your friends and families from the past and present have come together to celebrate your lives. I le awa ma lo'u whaaloa lava o te wala awina lau awhionga Seumanutafa ma lo'u mana mea whaawhio Molesi to your 70th birthday celebration and a special 50th anniversary. We love you so much, Mum and Dad. This is your moment.
Saya ita, sa mo ay lau sa buhay.
to the pier, there are a couple of grazing tables. It's open, you can help yourselves. Yeah, e le toi umi spatani. Yeah, marora. that some people are watching a box for a wishing well, and so here's the box. My siblings and I did not expect for anyone to bring a gift because
The main purpose of today was for us to be together, not bring gifts. We were to serve you and also my parents in terms of being part of their lives and everything. So if you're wanting to put up an envelope of love, a wishing well, the box is up on the head table so that everybody, especially my parents, can see that it's there for you. But it was not something that was to be expected. Whawhete lava.
Ia tālo o sai, nā toi os kumi lute toi, tau mai lunga ria whanau, o nā amata loi, tātou whamoe, nā lo lau whaptai. We are
Please, ladies and gentlemen, if you could sit at your designated table, we are about to begin. Please make sure you sit at your designated table and your designated number. Thank you very much. Manifamo.
Fai'aho. Ia ngau singa lua, o e lua mi ke o ki kau mo ile mo na ri as Fai'aho. Ia o ke fasisin foi o le wa tala pa le wa foi ka o pressing tables. Ia o sai pe ka ko le ko umia Fai'aho.
just like a All right, ladies and gentlemen, please give it up for our co-host MC for tonight, Monty and Sonia! Mua lava whaatalo whaatu pa ia o tātou ainga whaftai le tō whio mai le ngei whamoemoe whapitua mo mātou mātua Seumanutafa mo mātou tina ia whawhiu. Ladies and gentlemen, and welcome to our parents' 70th birthday, as well as celebrating their 50th wedding anniversary. Ladies and gentlemen, friends and family, we are all here to celebrate. So I understand under the rules of God and our Heavenly Maker, we want to make sure that we are here to celebrate. It's not about giving, it's about us giving back to the service of our parents. So ladies and gentlemen, without further ado, we are going to move straight into our program. Before we invite our parents into this venue, we just need to do a few house rules. So some of the few house rules for the Manukau Event Centre: this is a non-smoking area. So if you would like to smoke a cigarette or vape a vape or smoke something else, you go out to the main road. Ladies and gentlemen, drinking alcohol is a no-no in the car park.
There's also no parking zones and car parks marked. Children should be supervised by parents at all times, and any damages caused to the property will be charged for. Bathrooms to be used respectfully at all times, as you can see on your right-hand corner, and the fire exits to your right and left and right. Left and right. Yeah. So ladies and gentlemen, without further ado, we'd like you all to upstand for the welcoming of our parents. Saungi Menjeng, Fa'ula Mehe Table, Galleries, Mujang, Saungi, Ye Oli Table, Fa'ula Mehe Table. Oriented Saudi made Peñavida, Jen, Lili Maulini. Ngalo lo pea, ke whango le kuikonga. Mapuana ia le sau le whaalawasio le maoka. E tulutulu I tau peo le whale I a pō maao.
lupe foi, sa vau ese. Ai leo fui whaatasi. A wawa tātou whelo wai luma nuku, ai leo tua nuku. O tātou whelo wai le langi e mamā, ma le soifu maua. Manatu se taimi, e mamoli aise vi inga, ma se tātou whakatai le atua. A wāle tātou wha moe o tāu. Au te wha mālulu atu. E le whea ngai o vini matapanga. E whea ngai i oa o taupa ia, na so mātou wha atau wa atu lou. Ai whae leo wha atau wa au. E whai mā, e whonga i o mātua. E wha wheluai. Ma whaatalo whaatu iai. Tā lofa lava. O le aso. O leo o malu taue, o leo malu le taue o le maota. Le paia maulunga, o le bala aulia, o wo, ma au me mamai. Ai maisi aina na lua, e whaasingo ia Seumanutafa ma Fai'aho. Paia ia tu mau, mapule. Ala tua ma ala taua. Aina i le tai. Ma le vao fongo timi. Ai le paia le au whainga luenga o le atua. Ma lato fale tua. Le whetelainga. Le ave fale lupo. Lutia i puava. Ai mapu i whangalele. Ala i ai, le maatui, ma maangao. Whawhetai o tātou whewai i manu. O nisi mai malanga mai Samoa, o nisi mai malanga mai Australia, o nisi mai malanga le ili tu wheo New Zealand e. Ma lo whalau. Ma lo le amusai. Whawhetai lava. Soifua, manuia. Sorry, I was just going to say how difficult it is as a New Zealand-born Samoan to be able to open up with a welcome in our own language. So thank you to my little brother, Ben Molesi. Good evening and warm welcome to our families and friends who have gathered here today to celebrate Malufo, Seumanutafa Tongia, and Fa'afiu, and I want to put her mum and her dad in there to acknowledge their parents, Whalalo and Fotimapusua Molesi. Their 70th birthday and a celebration of their wedding anniversary. An extended welcome to our ministers, pastors and their wives who have come to be a part of this prestigious event for our family. My name is Jan Nongli Molesi, the eldest daughter of our family. This event is a celebration, one to be joyous and jolly, to mingle, share memories, and have a few laughs.
On behalf of my parents, my siblings, and our children, with open hearts and open arms, an extension of love and welcome to you all to celebrate our parents' double birthday and a wedding celebration. Thank you. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Reverend Craig Miller for our opening service. Hello, Falava. It's great to be here today, and what an honour it is to be part of this amazing celebration for Seumanutafa and Fai'aho. I know them as Malo and Fiu, so that's what I'll be referring to them as. So I'm Craig Miller, the Minister of St Andrew's Manarewa, where Malo and Fiu are members and attend regularly. Great to be here, guys. Can I ask you all to bow in prayer? Let's pray. Our God and Heavenly Father, we thank you for this wonderful occasion where we celebrate with Malo and Fiu their 70th birthdays, their wedding anniversary. We give you thanks and praise for your love and faithfulness through the years. We acknowledge that you are a good God. You are the one that we can depend on. We pray that you would be honoured in tonight's events, and we commit to you this time in Jesus' name. Amen. So we're now going to have our Samoan hymn.
I'm going to read a passage from the Bible and give a brief sermon on it. The reading's from Romans chapter 12, 9 to 11. And it says, "Love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Be devoted to one another in love. Honour one another above yourselves. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervour, serving the Lord." Some people live in the frozen lands of the Arctic Circle. Others live in the sweltering heat of the Sahara Desert. Some people live in the jungles of the Amazon, and others in densely populated cities. Many of us here today are blessed to live in the paradise of this beautiful land. But regardless of where we come from, where we've travelled to, and where we've chosen to make our home, people from all across the world share the common need to have meaningful relationships. Meaningful relationships. I'm talking about marriage and family relationships where people feel they belong. I'm talking about friendships where you can be relaxed and be yourself and share the real you, where you are known and accepted. And I'm also talking about an authentic relationship with our Creator God. We all desire these relationships our whole life long, right from birth. In fact, it's more than just that we want this. We need these relationships in order to be healthy in body and in mind. That's why the Bible speaks so much about relationships. It's important to be firstly in right relationship with our Creator God. He made us and we need Him, so without Him we know deep inside that there's something missing. We are in the Christmas season now, and we remember that God sent His Son, Jesus Christ, into this world. He sent Him to pay the price for our sins so that we could be in relationship with God the Father if we surrender our lives to Him fully. In our Bible reading from Romans, it says, "Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervour, serving the Lord." Now, we don't use these words zeal and fervour quite so much nowadays, but they are good words. They speak of enthusiasm and commitment and authenticity that is needed in our relationship with God. The Bible also speaks a lot about human relationships. The passage I read from in Romans 12 gives a wealth of advice on how to live well with others. Just one verse carries enough wisdom to really set a whole lot of things straight in the world. Listen to verse 9 again. "Love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good." Wouldn't this country, wouldn't this world be a much better place if even half the population applied the wisdom of this verse? Not for their own gain, but in a genuine, sincere manner, if they did what is good for other people. The next verse says, "Be devoted to one another in love. Honour one another above yourselves." Whether it's the marriage relationship or a friendship or a family relationship, being devoted to one another is an important key to help us go the distance. This verse also mentions honouring others. As we do this, we recognise people for who they are and for what they've done. This occasion is an occasion for honouring Malo and Fiu. By God's grace, you've made it to the grand age of 70 years. We congratulate you both. We honour the years of blessing that you've been to others, the love that you've shown, the people who have benefited from your lives. Birthday celebrations are not just an event to recognise that someone has managed to keep breathing for another year. It's much, much more than that. Much, much more. Birthdays are a time once a year where we give special attention to those we love and care about. It celebrates the people themselves, who they are, and their importance to us.
we stop and appreciate those people having a birthday. On this occasion, when we also celebrate Malo and Fiu's wedding anniversary, we publicly honour you too for hanging in there when many others have given up. We recognise the inspiration you are to those of us who are married for a lesser time, and we commend you for the love you've shown for one another for so many years. And our prayer is that you will have many more happy years together, where you love each other sincerely, where you cling to what is good, where you serve the Lord with fervour, and where you honour one another, and where you honour your commitments to one another. So Malo and Fiu, congratulations, and the Lord's blessings be on you both. Amen. We will now have a wedding tribute by Sina and Pret Kerr. E ko mākou maku I loko kalani, e ho ano I a ko ingoa, e hiki mai ko opuni, e māma I a ko make makahunga nei, e liki mei ia I mālama ia makalani ngā. E hawe mai ia mākou I ki ia la, aina mākou nei ia la. Kala mai ho I a mākou I ka mākou lawe hala ana. Me mākou kala nei ka poe lawe hala I ka mākou. Mai ha uku o ia mākou I ka o wale wale ia ma. E ho opa kene mona e ia mākou I ka ino. No ka mea, no ke au puni, a me ka mana. A me ka hoanani a amaulo ako. Amen.
we show love to the one who is called love. This is how we worship. This is how we worship. To symbolise their marriage commitments by lighting a unity candle and a candle of hope. So first I want to talk about the unity candle. The unity candle represents two lives that have become one. Unity in marriage is not about the loss of individual distinctiveness or personality. Instead, unity is the deep sense of togetherness and mutual support shared by a married couple. It means working as a team, facing challenges together and striving towards common goals. If you're married, you'll know that to have unity in marriage, it requires open and honest communication in order to understand each other's needs, desires and concerns. It requires building and maintaining trust. It requires having common values and beliefs in order to navigate decisions and life changes together. It requires a commitment to providing emotional, physical and mental support to one another, especially during tough times. It requires respect for each other as a person made in God's image, so we value each other's opinions, feelings and preferences. It also requires a deep and dedicated love for each other that prioritises the marriage relationship above individual desires. Unity in marriage creates a fulfilling and lasting union that allows couples to grow together and face life's ups and downs with a united front. So Ma'o and Fiu, now's the time that you light the unity candle as a symbol of the unity you have as husband and wife. Next we come to the hope candle. Hope is a confident expectation for the future. A married couple having the foundation of unity can be confident of the days to come. Unity brings an authentic hope so that together they can work towards their shared ambitions. Hope brings resilience to any future difficulties or setbacks. Hope brings confidence of future support and encouragement for each other, knowing that you have each other's backs. Hope anticipates lives of purpose and direction, and hope provides a sense of security for what is to come, a confidence in the marriage relationship, and a sense of confidence in God's faithfulness that endures forever. So Ma'o and Fiu, would you please light the hope candle as a symbol of the hope you have as husband and wife. So let's now ask for God's blessing on this wonderful couple. Let's pray. Heavenly Father, we pray for your blessing on Ma'o and Fiu. We pray that you, Lord, would bless them and keep them, that you, Lord, would make your face to shine upon them and be gracious to them. And Lord, would you lift up your countenance upon them
and give them your peace. Amen. Thank you very much, Reverend. Ladies and gentlemen, our parents never ever got the chance to get married, so we would like to show them their love by their first waltz that should have happened back in 1976 when they first got married and registered in Masterton. Ladies and gentlemen, please welcome the beautiful couple with a song, their favourite song by Anne Murray, Could I Have This Dance?
Ladies and gentlemen, thank you very much for joining us for our beautiful service. As we said, today's commemoration is remembering our parents' 70th birthday and their 50th anniversary. Obviously, they never had the chance to get married back in 1976. So today's celebration is a journey of all their years. So all the music that you'll hear tonight will be country music, music from the 70s, the 80s. So if you hear anything beyond the 80s, I'm sorry, it's not for you. So ladies and gentlemen, we're going to have a big throwback of a celebration. Ja, ole nei tula. Ja, tutuina le keke asfana. Ladies and gentlemen, please welcome our parents to the lighting of the birthday cake. Jen. Ja, te wala tuina Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ladies and gentlemen, c'est pas mal. We have to tell quelques mots. Faites-moi combattre, mais c'est pour le labo. As Fai'aho. 3 cheers for the bride and groom. Hip hop! Leo te Fai'aho leo rei tātou pāwhei, leo sauri tātou me tosani, ai au te whalau atu le lawa whionga i a Kongo, e whapa ia tātou me tosani. Whamungu. Wakoru ka maa mone aro mone ngā kwa ia a amen. Mātou koe a whealo no whaariki le tua, mātou te taro. E rofa mai mu whapa ia nei ka mafu. Whamuia le whanau ma le ainga o Saumia, o nau le aso whia o mātou. Lo rama swapa i e tūro mātou ori, whāwau lava. Wako i ka maa ma le aro ma le ngā nuka ia. Amen. Ladies and gentlemen, this is the favorite time of every Samoan family function, is when we get to eat. So ladies and gentlemen, we will have the DJ play. We are going to start with table number 8, number 16, and table number 15, and table number 7 will start the buffet service. Our head table, Lalamei e o Makule, the Mako Silver Service, ya o go. Ladies and gentlemen, enjoy your meal. Sometimes it feels like this world's gone crazy. Grandpa, take me back to yesterday, when the line between right and wrong didn't seem so easy. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come one day? Was a promise really something we forget, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Fast, we call it progress. I just don't know. And Grandma, let's wander back into the past and paint me the picture of long ago. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come one day? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Table 14, 16.
Table 11, table 18. Table 1, table 1. Also, if you have kids that's on table 19, please do your kids food as well. Gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. As I turn up the collar, I'll fade the winter cold. This wind is blowing my mind. I see the kids in the street, without enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see them eat? I saw us disregard a broken bottle jar, and one man soul. Table 4. To our kitchen staff, can we here please have some more food to our head table? Ladies and gentlemen, take your time. We've got plenty of food. You can go round 1, round 2, round 3. To our kitchen, can we please have some food for the head table?
Our tab has begun, so please make yourself to the bar for something to drink. You can only get 2 drinks per person at a time, not 7 drinks at one time, just 2. But your soda, everything else is unlimited. Enjoy. Loloma and Jen Molesi. Tina Loloma, Jen Molesi, I am watching you.
Ia, vea ia se leo whātau waa. Nei tai au runga lua. Ia mātou te watu ai se whaamatalanga. Ia ona o le mana o le whānau. E fia paisa o mōri mau i le tua pawhine. Ia e no whai e lau tala. Wa ai o tau. O mea nā, o mea e whai na uoti i tua pawhine. O le mōri mau. Ia a lewa o tau whai mai e paisa o mōri mau. Ia o le a whai pēla le mōri mau a u whaalonga mai a u ta uatu a wau. Wā maa le aspanau. Ia tau kina ngaro maari lia wā e le iroa. O po a mea le a wha amtalatu. Nā alu ese mai fiu ma ngā tai vai. O le tasiiwa fitu lua po le tasiiwa fitu tolu. Nā alu atu ai ia le uruai. Le uruai e ta mao pēnei a tonu ai si la fia nisi. I sa vai i si o mātou a inga po ia na wa e lea ma whaafiu. Ia pēnei ia ma le uruai. Sala malanga e ia pia. Ia manono fo ia pia ia ua mao mai ia i nei New Zealand. Ia o le whai mai la o le whanau fo i se mori mau. Au te lore leia e lea i se mamafutanga mwhaafiu a o i Samoa. E alu e se mai whaafiu whato a fitu nā o tausanga. O lau te lai titi te le iloa ni tala tangata mātua. Ia o le alu o tunga la o atu ma Seumanutafa fo i Samoa e ta whawai. Ai fitau i male maliu o si o mātou tamaa. Ia le whato a mawheiroa ia i nā mwhaafiu. Ia a o leo langa a toa whaafiu. Ia pisa au mau i nei a kunu nei, sa i nei New Zealand. Ia me wholana nā e nei sa o mori mau tele ia ia te ia i se māma. Whato a māma putala i lalo i mastone. Ina ua usau ho i mawheiroa i lalo. Ia masio na alii o Seumanutafa ma. Ia e whaafitai nei aso. Ia ua tātou toe wa ai ei fo. Pato au whapea umare whaina o whai poi ponga i utaia. A lea tunu leo i utaia. Ta iropo wapa i eisesi o utou. Ia a o lau ki tiro na i eile o maingo mori ngao. Ma meo mea uma whainga o whai poi o le aspanau. Whapea uma tu maanga i utaia. Ia so ia. Ia. O le mea lea leo o tupu. Ia ua pau e fōi le mōli mau waru lea so le ua le lava vau a wha o mga ai. A kako uma e kako maroro, kako oe pese maroronga o kaya fōi le a so whai ngā ruenga. Ia e lo whangia e lea tua, wha maroro fōi le sunga e whawhiangainga. Ia ma le whai tua. Ia o tala suwanga lava fōi o tua whine ma le Seumanutafa ia ua wauria le nei aso e tere o tausanga e tere o le laso i pua. Ia amu ia la ua. Ia e leiro mai le mea nei. Ia ai ronga a awa tu ia i le tausanga. Ia wa le ae oi mai a maro le li tere. Ia le whai mai so le whai koe whae e ali. O whai aku ia le whae e o le whae e le rofo le ali. Ia wha amu ia le atua ni wasu whanau. Ia toi mua nisi aso tere. Ia maua e pese mawhutanga ma whanau. Ia manuia le kia. Alo na masau e wawhionga le rua. Ia, o te pala o atu fōi si o mātou anti peleina o Pāese murianga o ia o le tuwhine matua o si o mātou tamā o Seumanutafa. Ia, anti, ia o rau taimine nei.
malulu atu. Ona ele o lelelo o leo sa o fa atu I o nieces my own nephew. Sorry, I can't do the speech tonight because my voice is not good. Ave me lato le e te alo e sinta la mo matsama. Ya e mo la vano fa filo ya tu ya tu sunga. E mai se foi o le mamalu le au bala au dia. Poto mai I le nei tula, ona o le whainonga ina foi, o le fitsu futsau sanga, o sio tuanga nei, o malua fou, Seumanutafa. Ia malona whalitua, o whaafiu mapusua, o alona whaiu nasa ia I mua mua, ele I whaipo I po mai sio tuanga nei, o whaafiu mapusua. Ia, o le se talanga I sio tuanga nei, ia o mātou, e tō se fulutasi le mātou whare whanganaunga. Tō se fulutasi le leia mātou le whanaua a lo tamama lo tina. Ia o lo tuanga ne matua, lai Hastings ele o lava mai, ona o lai ngase I mai o le seifuanga ne. O ia, kitu ai leo au, kitu ai so tuanga le ua mariu, il vai taim le COVID. Ia, ona susu ai loa le ma le sunga ia Seumanutafa. Ia na ua ai I whailo le lau lait. O Seumanutafa, sa ola mai o ia I titono le mātou nuu I whale alu ko I savai. E mamao lava le mea sauai Seumanutafa. O whale alu ko I savai, a tonu le watau sila fia uma lava le mea tuai whale alu po. Ia, o le talanga o se o tuangani. Olona ingoa na sa whaingoa ia e o mātua o mālua fau pesai sa whaasua whaina e le ai ngolon tina I le suafa Seumanutafa o le wa suafa I nei. Ia, olona tūlanga whale awa o ina. Sa amata mai lava lona tūlanga olona awa o ina whare a onga I le tūlanga lua I whala alupo. O mali tūlanga lua I whala alupo, alu I whaifo I le awa sa lotu pope. I whale alupo lava. Ona umaleo ana vasenga I lalo le tūlanga lua. Ia, e ia sio matu ainga wa o le tangata lua o na ainga. O le ainga o le matu tama, o le matu tama. Ia o le tongo. Na tanga o le lo tama, ama I lo tuanga ne le lato ainga le tongo. Ia manofu ai I lo ntua fine. E ia I o na alo ia matu tatou te mafuta ne la fia fine. O mali o sio nese. Pai alona ingoa I o maliu o ia. Ia sa nofu ai nā Seumanutafa ma alua I le aunga I vai maunga. Ia ma whaaua wai lana aonga. I o nofu Seumanutafa I mato ainga I le tonga. Ma sa ni lavan tu ua aonga. Ia mahanu I savai. I savai whalalau po taimi malava e alua I tuanga o mai alua I sio tuangana. E fisosoani I o mātua. Ia, ona toi saua I fwoi lia pe a ea le aonga. Ia o le mea lava lana sa alua I lona soifuanga whale aonga. Ina ua I ula na aonga I vai maunga. Ia sa whiwhiwi lava lo tuangana. Pe alua suasana ngā luenga. Ia e pei tai watu I whawa I lona mawhauwhau. Le alo whai lo tamama lo tina. Lo tinga I ngamporonga. I sio mātou nu I sawa I whalalu. I le whainga o le mātou patuanga o mātou lai tele le koko I asona o lo tama o le awha sainga ia o le tele ia suesa tangata e tele ia tonga koko I whale alupo ia o lo tama ia atunua e ia fo inisi o tō sa whai mai laro e tau te sila fia ina fo lo tama po lo tua ia o le o langana na sa ia sio tongani ia na fili lo leo Seumanutafa ia le e sa e no foi mato ai nei whala lupo sosoani lo tamama lo tina I le whainga o le matou ainga alua I lea o matou ia wata ape fo I mea e sa o ngai ma whainga lo ngai ai te o matou whalonga mai o te ia o whalonga mai wai e se fo le mea sa o ngā lue na vai tau whalonga mai o le amalanga mai ia lo tuanga nei New Zealand. Ia, ina saua I lo leo o lo tuanga nei New Zealand.
whamautu I Masterton, atonu sila Fiema'u tō Masterton. I o nanam saulotu nganen whatau nuu iei, manofo ai. Sa sau e tawhau, ele I sau manofo mau, na sau e tawhau. Ia e sa avelon sa sau e tawhau. Ma mea sa amasa I lona apalai na nofo mau. Ma mawala nofo mau. Ia, su e lo langa luanga I oi Masterton, manga lua I loa. Ia na wheloa ia I lea malona whaltua lai, o tato sila tu ia nei tūla. O whawhiu e sau mai le nu o ngātai bai. O le nu nao lona whaltua o ngātai bai. Ia, bawhai ngā lue ngai, e tō tōru la whanau atonu le o tō sila mai ai I le polkalame le nei tūla. Ia o Seumanutafa, o se tangata e alo whate le tono mato ainga. O e maliliu o matau mātua. Tō tasila, matutua ngane ua oti. Tō tasila uso oti. Tō whaat, tangata mato ainga. Pewhai, o na tau noa atu ia le sunga ia. Ele sunga le tuangane ia whawhiu. O le aso nei. No te whai whapepe o sauna whaia. Ele o se aso mori mau. Ia ale wa whai aso mori mau pe o tangata la. Wa mali biu. Pe o le mea na. Ia e whamai a whana o si o tuangane. O te sau pia e whamatala. Tisi tala. O le tua, o le tala anga latama. O se whamai o tala fōfo. Ia. O se tangata e alo whate le ia te I o na uso. I o mauna tua whawhini. E alo uso e la I te tifa ia te au. Sa matou mafuta I New Zealand. O lo uso la nai mai a. Ina ua tu ua e lo uso New Zealand. Ai ala tu I Australia. Sa malanga I lo tuanga nelea. Ona o lea le whai lo uso I lo ai mai. Ia na o ti a lo uso ia I o. Whaelongo lo tuanga. O toi mai no na uso le nunga I fo ia. Ia o lea na toi fo I mai I New Zealand. Ia mamatou mafuta o maliula lo uso. O lo tuanga Ia no fesida tu lo tuangani. O le ale tono o lua. Ai whamai lo tuangani. O maa ua le amano no fo I nei. Ana o lea fo ua wa mai fo I lona tua. Lona uso matua lai lo I haste. Ia o le mea lai nā lot. Wa no fo I aso tuangani le iwa o ia. Pe iwa wha moe moe ina ki tono matou aina I matou wā whare whanau. O no ia ina te whaia fuafuanga. I mea tau whaalawilad whaasamoa. O se tangata o si ainga fo. O se tangata e alofa fo I amatou whanau. Ia o tala angana o si o tuangane o Seumanutafa mālua fo. Ia o ia sau mai whalaalupu. O lo nisinale whalaalupu. Ia o lo ntama o le litona. Ia pia. Ia tau ina ia whamanuia lea tua. E le tau whanungolongo fo I se tala mai so tuangane nei tu la whaftai mai ia manuia. Whawhitai lava anti. Ia, o nene I tū la, o nene taimi. Ngana wina atu Seumanutafa na whawhiu. E wana mei nunga whanamole o anga mei nunga. E whai whangaluina mei Samoa, mei Australia, na New Zealand, na America, Samoa. Whawhitai lava.
le mea siri, wai a te tātou le ri, ref. Whaftai we manatua mai au. I le atoanga o tai fitus folu tau sanga o matua. O lea e iei le wha moe moe tau te o mai i Samoa. A le amatanga lea o le tātou wha moe moe. O le wha manatuino o le aso wha nau o matua. Whaftai ref. Tai wai whaia ia mea siri mōna tāua. E i roa mai ai e o matua o leo te alofa atu i ala ua. Lai po i alo lofa mai i a te au. O la tausanga, e le whaingo fie. Wa uma o tausanga, e fetus furu na whamanatu, tu i wanu. A le whaftai rafua, e whamanatu tausanga o matua. Ia vi ia la le atua, au wale vi ia oe. Ia, raf, o lau whamanu yanga. E whapea, aua, le ingalo, le atua i lo lua soifua ngā rurue. Whiu, motongia, laua fionga i le alo seda, aua, le ingalo, lo lua atua i o lua loto. Ma tupu maola o tātou ainga o o rua. Ma tātou whanau umba. O tātou wa whai ma whasino manga o tātou whanau i Samoa, ma atu nui ma mao. E a peo na ma futa foi ma tien sau te whao mai ma lana watenga. Ia whaftai a tien. Tai foi rona fina ngalo mala malama na sau whaai roe le no. Tumu mato maptanga ma steide malana wasenga ma le mato nu atoa. Ia whaftai le atua. Awala vi ia chen, ai vi ia o rua. Wa ana le se anoa o rua. E le maua chen le poto ma le tamai. E vi ia i mea uma mato te whai. Whamoe moi o tato fuafuanga patatia. Ia awari kia mea umai no nā nganga ia o rua ma mātou ma o dou. Mōro tātou whamoe moe. O lea o te tāpena. Lea tāpena lo mapauwhau. Ma lau tāro i lea tua. Whatau nuo tātou whamoe moe. Pātou sai marona whila ngalo. Ia ref. Ia whamanuia le atoanga le fetus furtau sanga o tongia. Ia ma loutina. Loutina e pele lo roto. Ia, manuia no luas whanau tongia ma. Whiu, ref, lau mea alofa mo au. Lala i loutina ma loutama, ma stapiriaki. Ai, sau au mai sau piriaki. Ma sau kai ngā pepa, ring spin. Ia, e whai ea mea ia fia whai. Ia, manuia tele, le wha moe moe o lai loma, jen, ref, pin, tātou sai ma le rofa o le atua. Tātou sila whae le langi mamā mo le soifua mau. Mau se Kristi mati fia, sau sanga pou fia. I sāmo nei pe ātou a fium tala mai ao. Soifua, mai e manuia. Whila le fiti mapu le sua mapu sanga poti. Ene le soifua. E mong kafa. Pa fiu. Ia re kua. I runga rufa marunga ngā leu. O leo ua vai aku. Ua a kore roka i fikse furu sanga. Pa whikai kere i le rufa marunga le leo re kua. I ranga kausinga mara pupunge ia ke urua. O ke whaamaru waku, maki whaamaru waku. Nangese pate hoi whanau. O ngā wane, o ka kure a wai whakasi i le whamakuingo o le rua āsoi fua. Pai, o ngā rewa, o māmaranga mai i Australia. Pai, mako ke whamaungi aku. Aro whangia i le kua, i le rua soi fua. Ia fua i pere a kua le rua marosi.
Ia maua pēr e sui fua maroroinga e rawa fioma e mese pui whare pui a whaafiu ai mese le whanau maainga. Ia koe mo isi kausanga se kere. A wale te anga iei ma kiuke ma whaiva i le kausinga o ainga e mese foi. Ia kiuke ma whaiva whenai mai ma o hua. A konga e se kaimi kako koe wheroi. Ai alofa ngia le akua ia. Sana whaamamia pere akua se mo kafa. Ma whaafiu. Ka kofu o ma akua. Ka kofu a moe pere akua e maua e kako. Te kako ma rosi. Whaafo e revi inga ia keia. Ai a whaamamia kere akua ma akua ma whanau. I le ruaso soi fua. Sau se aso ka koe wheroi. Ia pere akua. Ia. O whaso i fua whaafiu ma te mo kapa. Ia. Au ia lapa. Happy birthday, Auntie and Uncle, and happy anniversary. Hope you guys enjoy your day. Love you guys all the way from Brisbane. Happy birthday, Auntie and Uncle. Hopefully you guys have a really good day today. We know that it's going to be filled with so much love. Our prayer is that you continue to grow old and keep loving each other. Thank you so much for all that you've done for me and my family. I know that you guys have played a really, really big part in my life. Yeah, so enjoy today, relax, let everyone serve you, and I hopefully today will mark a really, really good memory for you guys to keep. And well done to my cousins as well, and my nieces and nephews. Love you guys very much. Bye. Happy birthday and happy wedding anniversary, Auntie Fiu and Uncle Gomia. Auntie and Uncle, congratulations on this awesome milestone of love that you guys are celebrating today. So, love to you all. May the good Lord bless you with many more to come. I'm sure today Sonia, Benti will have a few to down for you. So appreciate you guys and love always. Stay blessed. And finally, lucky last, it is I. Auntie Fiu and Uncle Kongia, happy birthday and happy wedding anniversary. To reiterate what Fine had said, well done for the milestone. May God bless you all, and we miss you so much, but we know that our family has prepared something lovely and big and spectacular for you. Mwah. Love you. Bye. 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 Happy 70th birthday, Seumanutafa and Fai'aho. Also happy 50th anniversary. Ia whaunuia te rele atua ia te olua. We love and miss you. Talofa lava everyone, o au o koe nele ie ua whai masui o le whanau a waluao ma muli au malu. E moli muli atu o mātou whaamanuianga, ai maise o mātou alofa anga. I le whaamanatuina o lo o lua sa soifua Auntie ma Uncle. E vi ia lava le anga le leo le atua i lana tausinga whaamaoni a te o lua. Ua lua o lia manuia mai ailo o lua aso whaapitoa. Whaafetai i le atua i nei tausanga e tele ua ia fua i mo o lua. Tu maua te pēr ia te ia lona lava vi inga. Ai te talo pēr i le atua ia sanga fua i nisi tausanga se tele mo o lua. Ai maise o le malosi i le tino, ma fau ai sili sili i le anganga. A wato fi ua whianga iai mo o lua i so o seala. Ai maise foi o le mafutanga ma ainga ma whanau. Ia whaafua lua e le atua lo o lua soifua. We are so sorry we couldn't be there to witness your special day. However, Auntie Tassi will be there on behalf of everyone. Happy anniversary, happy birthday, Auntie and Uncle. Enjoy and have a blessed day. Says Sonia, you can have one for me. Alofa anga whanau waluao ma mule au malu mai Sydney, Australia. Bye.
Talofa tafa, lofa tua, ya fiu. Ya whamanuia lea tua walua ulia lua ta ipitus furtau sanga o te talo. Ya whafua loa lea tua le loa soifua awale au nei tonu. E ka le sia ai mai se nu uma ainga. Whamanuia tele lea tua I lua aswhana le as. Mai e leanga le leo lea tua ya te o lua. Manuia loaso whanau, auntie and uncle, and happy 50th wedding anniversary. When I think of you two, what comes to mind is the duality of your relationship and the saying opposites attract. On one hand, we have you, uncle, the serious and stern Molesi man who expresses his care through tough love. And on the other hand, we have you, auntie, the easygoing, playful one who always knows how to crack a good joke. But as I recall my memories of both of you two, I see that it is much more deeper than how that saying is. It is the strength, the love, and the respect that you have and share with each other, to choose each other each and every day, and for the past 50 years, it is something that is truly admirable. I hope that both of you are enjoying this special day to the fullest. Can't be there right now, but I am sending you lots of love and light your ways. Love you. Talofa lava Seumanutafa ma whaafiu. Ia, ma lewa fo I aso e leo toi whiloai. Ai whaatalofa atu, whaamanu atu lo lua aso soifua. Amu ia lo o lua soifua, po lua au ia le fitu se furu tausanga. Ia te talo pea I le atua ia foa I le lua malosi. Ai meise ia mawanisi aso se tere lava mo o lua. Misia lava le tātou mafutanga I te tonu le tātou e kālesia. Le mawhai o na ngalo me le lei sa tātou whenga iai. Whaafitai tele lava au tātou iai te tonu le kālesia. Mana tua pēr o lua e maise lava le uo ia whaafiu. Le taimi e whenga iai fo lo tangata ina ua to e sea le tamao le nei a inga fiu. Ko e lava sa e fiso soani mai. Ma e apoapoa e mai, whaafetai lo walofa ia te au whaawo. Ai o te whaamanuia tele atu ai le lua aso soifua. Whaafetai foi e ui lawa na lewa aia lo o lua tino I te tonu le kālesia. Au lo ma au lo iai sonia o le suiva aia lava le nao o lua. Ia mamori atu tele lava lau whaamanianga I lo o lua aso soifua. Fo hai nisi tausanga se tele mo o lua. Alo whaanga e le uma mo o lua. Manuia lava le lua aso soifua, whaafitai. Seumanutafa whaafiu. Whaafitai le atua o loto e aulia mai nei tausanga. Whaafitai le atua I tausanga I tele o whaapopo lua mafutanga. Lo whangia le atua, toi whaapopo nisi tausanga stele o lo uroso I fua. A watausi o le ainga e mai se foitonu e kālesia. Wa le o atu, wa tele le pisi ngā ruenga. Ai mamoli atu alofa anga. Ia alofa tele mo o lua. Ia tō whaaso I fua. Whaafiu o lau pele o tau lango le tau talatu. Ia, mi ia le akua. Lo ngā alofa ma lo ngā anga le lei. Whaafkai fo I wa lua. Au lia ma le manguia le akoanga le lua. Ka I fikus ful kausanga. Ia, umi kausanga le soifua o foa ia le akua ia ke o lua. Ia makua I se fulu luangi lua kisi e fai. Kisi, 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 kisi. O winga o ngā kisi, e le aingi lua fea sa fea ngai ma o lua, kele o kausanga. O lesi kisi, kisi a koe kumau ia o lua soifua ka I se lau kausanga. Manguia foi le lua anniversary fai poiponga. Ioi, ia alofangia le akua, koe foa ingisi kausanga sekele, pau popo ngisi au sekele lo o lua soifua, au wale kau kuainga e kālesia, ia e maisi o sio kako ainga, wa mako leo aku,
ke le pisi ia wa fo fa le kong le vai ia ko kisi la ia ma sanga kisi fa popo ngisi kisi sekele ia wa lava le lua so fia so ifua ma ia manguia Be
shout out to our live stream. Into Western Samoa, and I am your Samoa Matalasi. Ladies and gentlemen, my name is Molesi. Ladies and gentlemen, we're going to go moving on to our formal speeches. I'd like to bring all our family that might be outside, any of our family members outside, if they can come through for the main speech from the birthday couple. Is that our Molesi family again? At this present time, we'd like to bring forward our mother, the lovely Fai'aho Molesi, also known as Camilla Parker Bowles. Ladies and gentlemen, please welcome Camilla! Ave Yesu afa le pepe o Christmas. O te whaatalo whatua le paia. Ma le mamaru o le wala audia. O tatou mafuta le nei a fia. Whawhetai le susu mai le tala mai a au. Wai longa ai mai loa li nei aso mo i nā ua. Wa ana le ai se tala ula atu le whanau. E le mawhai o na tātou maua li nei aso. Whaai longa ina. Molo mā ua fitu skuli tau sana. Sa mana nofu male male I loa. Se meo le atu. E mate le loa fo I pe whaatau nu. O nao ni maa whaunga whaiva vale I a te maa ua o mātua. Sa le ai fo isto maa I loa le a o se manatu le whanau I e tūlanga. E peita iani. E musu lava le anganga o le ali I teini uma. O le ala lea o tatou mafuta I whapeni. O na ole whanau. I le aiso maa ua manatu. Wau le mea ia maa ua o whaafitai ua ria fitu sfu. I le tau singa matalasi le atua ia te maa ua. Ai peita iane o le whanonga o le whanau. O le ala lea. Ma le upo o le whanau. Mama dad. O le matau taini lea. O le ala lea. O I foi o loto le mafia. O asai ai o mafaufaunga. Ai longa I o mafana stulang papia. O lo ia yalo la tu manatu. Ia fa moe mai ia te ma o matu. Ai pizza iani. O ina mawa ai ai fōringa no fōle atua I matu ai. Wa maua I tamaiti, wa maua I whanau tupi. Wa I loa fo I whanau wa mālono wa umare mātai ni ngā renga.
Wale ai fo so ma o fa mo ma te o atu e ma te fai ngā ne. Ai ua manatu i fo i la ato. O le taimi lava leo i la ato. Ona o fa fitai ai lava leo i le ali. I nei mau tau sanga i tele ua ia fai a mo i maa ua. O le tele au taimi. Sa manatu ai longa ma te au via mai. Ai peita i ane. Whaafitai o mama atua sa fuaina i maa ua. I uputi mai. Wa whaapea mai. Ia te au te lo fo ina whaapea fo i ia Seumanutafa. O le Fai'aho. I le o se mea whai ngofie. O le mea e whai ngata. Ia ua mātofo i ai. I le whai ngofie. E tele ona lu i tāu. E iai whaafi tāuli. E iai le misa. E iai tau ngā upu. E misa nei, toi le lei tae au. O mea nā e o ma ia te tātou. Wale o na o maa ua au te loa te tupu me te tono tātou ai. A o lu i tāu nāo leo lama. O lo wa o ina mai ai la. I le loto ono sai. Wha maa ngalo ma le wha paripari. E uina whainga tāre maasta walinga. A e maunga ifo i wani. Tasi au ta mana mawa ai iana. Na ole atu. Taimi uma lava e pai e po sina maa wa a vesi. E tūma i ale pupule i a te au. Taimi uma. Ia e onu sa. O te iloa fo e musu atu fo le nā ia o tau taimi uma tātou te bedesi. Tau te bedesi ai me tau aina. Onu sa. E musu ngā le atua e o wha atasi. Mea le lei. Mani o ngā refi. O ina o te iloa ai. O te manu maro. O le alo o tangi. O le ale ti ngā. Ai o te onu sa. Muli ani. Lo o maua ina se au o masili o na tā ua moa. E toi pa afou ina ai lo loto. A wafo o la ua masua o mātu mea sa tinga ai lo loto. A le taimi muli ani. O nofo mauto e mako wau. O maa lo le ani. E le o maa lo re ki apolo. Wana o pa apea ne ai dea. Do ua ngāngai. Ta e wha manua tu rei rei. O mea o mafoi o te tonu ia i maa ua. Ia maa wha manua tu i rosua whai. Ai se hawa o whai ai rei. Vitus futau sama. O maa sāwa wadi mai. Tale ai se taui ma te avatua i le atua. E taui a iro nā ngalilei a te maa ua. O mea lelei uma wa ia whaia. Mo i maa ua mo le maa ai. Ia maua lunga le inga i a te. Awa ana lese anua le atua. E lima whai o le mātou maua i mama wa i. Me i aso fia. Wa te tai de wala au dia. Wa te tai de tō wamana ia ina. O se tala o ula hatu ar whaana. Ua mai loa ai. Ua maa ua. Ua aina. Ma e ua maa sani. O tātou poto whaatasi. I le nei afiafi. Tātou te sula ina le matalaso le anga le leo le atua. O na lona ngalilei a te tātou malaga. Wale ngata ia i maa ua. Ai whape ngā fo i maa ua. E momori atu ai lau whaatai te le lawa i ta māma tina. Ta māli i.
o Fai'aho. I tō awhiti o mai ma tala au mai. O le nei aso. Mo i maa ua. I le whaamanuia pēr le atua. I tātou mawhitanga le nei ati a fi. Ia lofa po i le atua ma po a i atu. Ma losi mai manuia i ati o tō. Na ia whapena ai pēr o na tātou. Te loa i atiri. Ia ma tātou fia whaatasi. A o iai pēlo nā nganga i lunga i ati tātou. Ia sina upu lea o te muso o te tele sa tautala. Lea ngo o lea po i whaasolo ale po kalani. Wa o lea po te whaalongo atu o mori maa. Ia e sa o ai po i sesi tu. Ia ia te au ia. O te te o te whaalongo i lo mori maa. A o wola. A wa a o ti o te le to la ngona sa mori maa. Ia o la o maure nā nei a fia. O na nung suapa Yesu. Amen. Here at the Avenue near Seumanutafa, Molesi, the head honcho of our family. Please welcome him to the microphone. Malo soifua malelang manguia. Hello everybody. It's very nice to see you people here. We celebrate this special day for me and my wife. Tala mai le langi le mamalu o le tua. Ma o whaalia i wani nemo ngā ruenga o na au. Wa leo sau le waa na tiu tau mai le waa na tau. Yo ma mau fo i lango le waa na whaafulau. O tau lato le ea ma lato le tai, lato i le ala. A le tala fo i o le fale o le la le lei o le fale na ia moa. Pa mai e lau ula e pau toa. E pai lei e fola i matango fie. O te tonu e whapena fo lingo le nei aso. A wā leo i titi tala o manu. O i titi tala o mala. A e tele tala o manu. O leo foi wa uma na fo i le la au i fo ngaa. Le whapolo ma le whasangi i le tua. Sa sau noa i eile sunga i whawhengainga. Pastor Gray Miller. No noa la ia i mai le tauranga lea ma i o i nifo le whai tauranga. Ai kele ia sa saina le tai ma o la sia la o fō o te matua tapu i tapo tu pō ma o whapoipoi la au tu manu. Wāpa ia le wāwhio mai le le fiafu. Le sumai au whainga luenga pa ia le atua ma o lato whaletua. Ai tainane le wha malou mai o maainga. Leo o matango fiai le ne yaso. Le i tu o le vai le atio mai o le ilua ma le whaletua. A le foi e sumai le whionga ia mai ava ma le whaletua e whai malanga mai nai tu o le tunu, maasta tunu. Ai ne ngati fo i lea o mātou a ingo lo nofo ma lala i tonu au kilani nei. O pa ia lava lea o le afio la ulu, ma le a inga salva las. Sa inane le matua ia toi lolo, lau whetalaina i vainga lepa, o le mamalu lava lea i a sari murianga, tong ia in whaalaa ma le mamalu i a sari murianga. A lea foi e tau e lei tu o le malu, su mai a lau sunga,
Ia kono, manu malo, o sefo musina mlanga mai Samoa, ua tua whanua mlau ele, matute mawhaiva, o malanga mai ao no le whamoi moio, o lua lango mai le whamuna tuino le maa, aso soifua, pa teitele, meise o sista mena, malanga mai au tua tu te whale, tala le lei au tu malanga mai, ono le whamoi moio nei aso. Le foi e fio mai le fionga ia Seumanutafa, ai meisi foi o pa i o mātou ainga le alupo, pa ia waa le tupu whanau whanofo, pa ia ialo sina, ma ainga, ai tainane le matua ia la mustele, le maupū o nā whanua. Ia tainane le pa ia le toa whaa ma le tāpua inga ma le kalainga ia silia la ei, ma le pa ia le tāpua inga. A au vai fo i lei tua le malu o le e fio mai le fionga ia tangaloa, o alo tu leo pupu. Ia ma le pa ia mawalunga o lo tātou a inga li tongo, ma ia le whalitua le off so soan, ia lava lea wale, lea fio tu leo pupu. Ai tainane le matua ia atuaia, ma le usoli. Ia fia foi ia wharinga taua, ia ai mes foi o le fionga ia whina i ma pa ia i lo tātou ia lo mali atoa, ma alo tuli au puku. Ai mes o whitalainga ia malu taua, tu sa mau. Ma lo whaftai o leo foi o poto o tātou a inga o tātou paolo mangafa. Ai le ngati fo i leo o awo me na au woma au me mai ne aso. Pa malo fa tai le afi mai. Pa ia a inga tama ma inga. Tu songa ia pule mtu mua i tu au ma la taua a inga le tai ma le wa au fonti. Ai te inane pa ia sua ma le vai fonua. Fo mai tu lagu. Sa olem sa le au mua ma le lau niu sa e lua. Pa malo fa tai ne fiafi. O le ole lo tua afi mai. Manatu ni nei fiafi e ao na whaisa uwhamatalanga le mafuanga o le maasa whanau. Ma te mori atu le nganga whawhitai le fionga ia le lua ma le tua whine ia pa ese sa whai masui o maa inga. E mo ia e le na maliu fai ai mori mau. A o ai fo i fi whalongo si mori mau si tangata ua maliu. Ai manai fo i fai o le mori mau ola. Pa malo le whawhitai e tusa ma le whamoe moe. O au o lo ngō malo fau Molesi au te whanau i whalalupo i whangalo. Ai whalalupo. I le tausanga e tas sfumal tasi o le masina sfumal lua tasi iwa ni mawha. Au te le i loa ma te tausanga whaatasi ma lo to lua. Lou. Ma te tausanga whaatasi aso sutasi masina sfulua le lima sfumal wha e whanau i e ngatai vai au whanau i whalalupo. Ma le anganga fia ma le anganga whawhitai. Ina ua mama futa ma le matou a inga, ai tu tusa o maasa whanau. O ina i loa e tauni whamoe moe whapea. Au tu whamalo whawhitai i le atua ese na wala. Sa o wola i lo unu whalalupo mau tupua e ai, i le tele o tausanga mau a onga ai, a foi na ilo so i fua o matua e mai so lo ainga se ia tini ana na umale o se fai kalekas o lo ngo malo fo sa ofisili lo tina po o in fa ngo inga u ngole sa o ma fau i le tele o taimi po la me wo ngo ai lo ngo ia malo fo
A leo o iloa nei, o le vai taimi tonu lea o le pūlenga a New Zealand. Ta mata i pūlenga si, umar pūlenga Pertania. A sauroa le malo New Zealand. Ma le ingoa tonu a le na wha ingoa ia. Pai mei na wha ingoa e le pule nuu o le mātou nuu. No wau whanau, ma wha ingoa ia o ia maru fou. Ta o wola mau tupu lo a inga maru nuu. Ma o wola e le tele o tau sanga. Pa tai e tele o niso mātou sa wala ulia e ia ele o mai. E malama lama ia tia o le tele o tupulanga fou ia o mai e sao whaima. Ia e le malama lama le tele li. I le soifua ma le mea no wola mai ia e tele fo o lato. Sa whana nau ai New Zealand nei. Ia e whawhatai le tua o le alala mai a lo tua whawhine. Ia e mes fo le sunga le soswani a se. Ia e malama lama i le mea no mātou fiola e ai. Sa o wanga i whale alupo ma o sau le tongo wha wawa ia o a onga. Pe ona tau o le tua fine ia sa o nofo le tua fine o lo tamai no ia malio. O le tua ale a whionga ia tangaloa lea sa whai mai i. Ia ma sa o nofo i ma o a onga i. Tusa po le wha i le whamale aftau sanga sa o nofo i ma o tue fo i sa vai i no o ma onga. O malanga mai ai New Zealand. O sau New Zealand o le molina mai o le alo o lo uso sa latu ma lo tamai sa moa o kero. Ia nā laino o malanga mai mo moli mai nei ina ua ngasu wha mai mai teini. Ma o sau ai o walu le loi master te. Ma o nofu ai o inasa ia sebe ia Ioani. Ma a alu le whainga malanga o le emau ai i le telo tangata na mātou fisota i ai ma le a reina mafua o na mātou iei whaatas. O ina i māsana o sau o no whai o tue fōi le tolu māsina, le ono māsina o tue fōi. O na o tue sau ai le fitus fulma lima, ma o tue alu sa o i māsina. O ina na mafutau iei mi whaafiu. Tala malama ma le tala manino. Sa nofo i ape nei mtala. A o ina fo ino mawhai loa ai ai. A mata ai o na mawo. Ai o na man nofo ina ua. Muli anu. O ina i masan. Sa mātou whai loa ai ai ma le telo tangata sa moa sa ai ai. Sa mātou fitou ai ma mo whangatau o silika lo longa o le maniangi, o le inei o lana alo, o tangata nā sa mātou nunofo mafuta, ngā lulue, whailotu, ma mātou mafuta ai. Le inei ia le sunga ia talaa ma o nā alo la ua Fai'aho ngau mai nei au kilani, ia o isi tangata nā na mātou mafuta le inei. O ina fo i māstan, sa whamatu whailotu ai, ma ulotu ai. Ia lea fiatu le yonga ia mai awa sa mātou lotu ai ma mafuta ai, o le ala leo le mātou mafuta. O la ua e tau ia whaafiu. Ia, ai whaafitai lea tua. O wala sa mātou mafuta ai, ma mātou masani ai. Sa mā masani ai fo i ma le uso ia mālo. Mālo ma sua le i. O le ua tama au kilani ia o la loo ai master ia sa tupunga ai ai maola ai ai. Ai whawhatai o fo inisio whanau ia i nei sa mātou wola whaatas o lātou mātua sa mātou wola whaatas ia o le i nei. Tele tau sanga na i nei sa mawhai poi māsan, ia, te ona tā ua e whānau. Fits furo tau sanga, fast full mala iwa tau sanga i New Zealand, male fitu māsina, e rei a tōse limas furo le mara, koe lima māsinga,
Ona taunu lea fast flu iwa tausanga talo ona unei New Zealand fitu masina. Se fulu masina unofo i Australia. Fa masina unofo nei o pilani kwa o saulea unofo i pilani. E ma tausanga na talu ona i nei. O te whaftai lea tua i nei fiafi. Tu sa male nei fiafi ma tātou mawhtai. Whaftai a whawhiu lo tō lua. O io stangata a mio lei. Tau sa fia anga malu. Whaftai mama tanga wae. O ngā li e lunga malalo. Ai whaftai e tō while mū mea uma. E lei fo se a inga e le e saopea. Ai whaftai le tua e tau taipea le fo launga. E tusai mat wha moe moe. Mo moni foi lau whaftai e ona lo tau singa o lo a inga. Ma o mātua. Sa feola o mānonofu. O te mori ale nganga whaftai wai. O le wha moe moe o le tamā. I o le tina lea ai whaftai a whawhiu. Ino nā ngā lofa i lo a inga. Ai maise le tau sino o mātua. Ia ma mea uma e whai ma le mā whanau. O le mori ai leo le nganga whaftai. Whaftai lea tua i mea uma o whoa. E lunga malalo. E le mauoa, e le mativa. Ai whaftai lea tua e mai e pia manatu ma whoa e mai pia malos. Ia e whai ai ia te au ma ngā ruenga. Le lonua o whaftai o te whaftai o mamatua. O le almatua o tangata e le ngalo alon tua. Whaftai tangi na tausia ai ma whawhailele ai. O te whawhitai fo i o anti ma o anko sa mātou nofo o uso. O na le apo apoa i mai ma le whautua mai. O le teile o teimina o ola i New Zealand. Sa o mana tua ai whautuanga nā. Ma o whautuanga nā sa o ola i ma o loa i na le o ai ni popua ngā. A ualu au te taa ai e teimi o te mana tua ai. Opua mātua o whai mai. Ma lea la e ola i pēr. O loa tau mwhai fo i tau i whanau mea nā. O te nofo ai lalo ma tau lau whanau. Le mea lea. Le mea o tangata e ola e mawhau. Le mea na whai mai ta maa ma tina e whai. O aso nei ma tupuranga nei. O manatu lātou e sili atu lātou loa e loa tātou. Au te whautua lava. Tau te poto. Au te atamai. Me sa'o ana. Tau te popoto i tau ngā luenga ma tau wā onga. A sili atu lo u loa lo ia o tau. Nā ngau te ilo te matua. Sa'o lei atanga loa, Sa'o lei. Me lea mori ai lea nganga whaftai. Whaftai nei aso i o a inga, ma a inga. Whaftai le su mai mtala mai au. O le tele o nisi mea o le olanga o le mwhai ona o mori mawini. O le olanga e tele i whamanuianga. E le i lava se nofo i ni nuu mani alala whanga. Na o mai au la iti. A o to tonu e kalesia. O lo a fua mai ai le poto ma le iloa lea. Ina ua tele na alu lotu. Ma alu i mea le kalesia. Ma wala wina i whai tofi le kalesia. O inaolo o moli mai ai whamanianga. O na moli a leo le nganga whaftai ne fiafu. Whaftai lo tu su mai mtala mai ao. A fia mai le nei fiafi. O te mamoli fo i lau nganga whaftai le nei fiafi le sunga le matou Fai'aho. My minister, Wade Miller, and his wife, Tina. Just only 3 years or 3.5 years we live in Auckland and we worship under the
my minister, the one who take part the service today. Pray, thank you very much for your coming tonight and take part and take it over our thanks to the Lord for this special day for me and my wife. Thank you very much for our time with you, and you know me very yes. God bless you too, and continue in your way. After for you sungale ya kono ya kuso mal faltua sumai mtalamai aul bala watu le fiafi ya famalo faftai le tua utatu mafut sana famanu ya tu le tua o wa faiva matutu bala una luto e inisio mato wa inga le masani le lei tolo I o mato wa inga ya wa inga fiu mo molia tu le nganga faftai lo tu o mai masu mai o mato o fia I le yaso mena. Thank you for your coming for my special day. May God bless you and continue your good work for the Ecclesia. Taman tele lo le tua I lo ngaruenga lo faiva lo tutu o bala unai o. Mo alo mamatu whanau o le whai o le tawaku Seumanutafa aftailo su mai mafi o mai nefia. E ui na sea tātou mafuta e tātou te nofo o pilani. Ai whaafutai le hawhio mai. Masu mai mani ai ne fiafi. O mātou whanau ma ainga. E whamanu e tele le atua I loto o hawhio mai. For mai whangau, Jan, Sonia, Ben, Montelli and Tina, and Rosina, Jay and Terra Rose, thank you very much. Whaftaitele, mō le nei aso o tō saunia. Kasi le mea lea te mōli mau nei aso. All the time I ask for the program, they hide me. They never give me any chance to look at it. Even I ask, they say no. No. I say, yeah. Tonight, I look at big change. I found my being. Yeah, I'm so happy what they do tonight. I'm not denying anything. Or say I'm have a second reading or whatever. I'm thank God for this opportunity. They never know, I don't know I do any other day like this. And I say thank you for my kids and my grandchildren to come along from Australia and around here to do this special day for me and my wife. O te manatua fo nea fiafi, o mato a inga o le whainau mai o uso, to whawhine o le whainau mai. Ai whawhtai tele mō whamaniana. Lo whangia le atua ne fiafi a talal whileli I matato o whama vaem te tea. Tō mai manu whamanianga le atua. Soi fua mai e manuia. Maro lau taonga. Ia whaisina tamai whama tino. Ia mili. Mili se makwai mili. Mili, patia. Hey. Animal buffalo. Yeah, o te mana foi, o le wa matana ve foi fala. Yeah, o le a fai me fa solo. O te vala atu ina ya o anti faniu. E fai foi sora the eldest grandchild of Fai'aho. Sua. Yo, the walking you for you. Yeah. Yeah, eldest grandchild of Sua, yeah. It's good. All the time. Oh, sorry, Kualilei, Oko. Yeah, without God's love, we're not here today. Is that right? Amen. Yes, Lord. Okay, yeah. Wow.
te a mea I matahau tuta, o le whaapolo ma le whaasangi, ua te a mea matahau tuta na fofonga ina e lana au auna. Ai, o le nei taimi, o le awili tonu lei Fiema'u I le awala walai o le outulai. I would like to say thank you to my beautiful cousins, Jan, Sonia, and Benjamin Forty, for this lovely opportunity to say a word to Auntie, to Mom, to grandmother, or a grandmother to us all. Say Fai'aho au pia lau moli mau. O au o whale niu. O le mawhaia ma le lo makuale. O lo uso o le ai. O lo auntie. O sia o auntie o whaawhiu. Ma po I le sua 40. Seumanutafa Molesi. O whaawhiu. Na soifua mai o ia le aso se fulu tasi o te sema tasi iwali mawha. I ona mātua o mapu I le sua 40. Ma foalalo mapu I le sua 40. Mai le nuu leo ngatai mai Savai. Western Samoa. O whaawhiu e to o fitu I lātou. O wha lima tama a e lua teine. O whaawhiu foi. E iai o na half sisters I to o tonu. O le whanau o le toi ina. Ai le I wha ipo ipo I si o mātou grandmother. O fui Fiema'u, ma tu moenga. Ai o na tuangane, o tau mai lei, o mapusanga leo sa I lei lunga I, o vai whale, o whaawhiu, o lo tina o whaungangana. Io Stefa, mapupole ma veve, le sa o whai atu I lalo I. O whaawhiu foi, e ese le maalia o nelo matua. E whai tala maalia, ai e alofa. E whai e alofa ia, e leo winga lau kala. Ngā maa o le siaso maa ka whawhau. Ai make o ako la sau whai le sika maa lo whai mai. He so, coins, moa au se spare coins. Maa koe fo I le lei malo anti. I le masingi, ua kala male kupe sau loku iai. Whamalo anti au. Ia e alofa I kangaka whaapea. Ua ku ai ngā kangaka whai ia. E ala mai ele manguia. Sta o lelei. Ele I umia sau whaila o anti au whaala kunga. Taring. Jackpot. Whaapea o soli. Sta o lelei. O kele ka ua kua le kupe. Leo whai o le maa kupe. Ia ai ngā shea le maa kupe ma seo anti. Ia mama o lo le whale. O whawhiu whai. O le makua polo festa o mea kaukuka. O le mako a inga a whai mako whalawe I Samoa. O ngā ia lawa I ku a le kungo a tulou. E fia anga ia. E whai kuka whelenguna nguai. Ia ua laki ai le koe inga le o Seumanutafa. Ua laki Jack. Ua wafu mo Rose. Ua ai kuka mangongi a ia so uma. Ia o se o anti foi. Auntie, you're not just an auntie. You're just a second mother, a best friend, a shelter for rainy days, a role model, a shoulder to lean on. And a shoulder to cry on. You are problem solver. Well, I said, Marco Kinga. I want Marco Kinga. Thank you so much for your love. I always say this. May our dear Lord continue His blessings upon you and Uncle. Anyway, happy birthdays again. And congratulations on your 49 years of anniversary. Whawhetai ma ia manuia o lawa.
whaia whaatai, ka te tautale niu. Ka te tautale niu e maulo nofo anga e hiwhen. Ia, o le awhai me whaasolo, o te walau atu fōi, the eldest grandchild of the Molesi family. Tina ia Fiema'u. Mai se pati tere ramo. Nei tina ringa maranga mamao a mai mato. Ia, o te iloa, o te whaatalofa, ma o whawheloa ai le mamalu le tatoa whia, o mwhai ona whaatasi mai le nei tu la whia. O te iloa e mua mua no whawhetai i le alo Seumanutafa, mo le nei wano matango whie, ua tuina mai o te Fai'aho mo le mau, mo si o mato anko, po se tua ngane fo ia te au, o Seumanutafa malo fo Molesi. O te iloa o au o le second niece o Seumanutafa. O le a o le toe tā ua, mea ua uma o na moli mau atuai, ia le toa fine o Seumanutafa, po o sio tina lea. Ai o le a tu sao le moli mau le nei tu la fiafi, i le maa ua maftanga, ma le afionga ia Seumanutafa, mai lo lai titi, se yo o mai ile tu la fiafi nei. O lo wo langa sa o wola mai matu o Seumanutafa. O au sa whanau e tua fine o Seumanutafa le sa whaia le moli mau mua. Ai sa whate aina we matu o Seumanutafa. O tu iwale Molesi, matongia Molesi. Le ala ua vea ia we whai masui o i matou o nieces ma nephew o Seumanutafa. E whai e se moli mau mo Seumanutafa le nei tu la fiafi. Sa o wola mai whale a lupo. O tele i maafuta tele ia Seumanutafa. O te iloa sa o nofo i whale a lupo ua malanga mai Seumanutafa i New Zealand. Se ilonga lava lai malanga tu le afionga Seumanutafa i Samoa. O na o maafuta le ia Seumanutafa. Ai mo i foi la o te maafuta ia Seumanutafa. Ele i lava se taimi o te iloa ai. Ma o mautinoa. Ia a mio foi ia Seumanutafa. Wal taimi na o lau te la ititi. La tua Seumanutafa nai o mātou e lelei. Ia o ta fia ala ia. Wapia. E lelei ia si anko. O se tuangane. Ai pe tai ua lua i soifuanga. Ua whaasolo foi na mātutua. Ua maliu si o mātou tamabo si o mātou grandfather. Ma mafuta male tua ao Seumanutafa le tinai atu i vale. Ma malanga mai loia i New Zealand. Pe la o i. Na o mafuta lelea ia Seumanutafa. Ma o iloa i foi le tua ngata. E ia Seumanutafa. O malanga mai fai ainga. Fai whanau o te mafuta ia Seumanutafa. O le whaila o tala ia Seumanutafa. O Seumanutafa o te iloa umai na yo nieces mo e na yo cousins. O se tangata e maa losi le leo i tutono si o mato ainga. O se tangata foi, a foi mea whale ainga. E maa losi a leo Seumanutafa. E le mana o Seumanutafa e tasi le leo. E le mana o foi Seumanutafa. A whai mele mea, e mana o Seumanutafa whai loa. Ai peitai, e ei taimi, e langona i mato le whanau whapea. It's too much. E foi taimi langona i mato whapea. E langona i foi leita. Ai peitai, i to tonu o le mainga o le Fai'aho Seumanutafa. O lo afi ma ye le alofa. Pe o le maalosi o leo Seumanutafa. E le mana o Seumanutafa. Ina ia mato le iloa whaini mea. E mana o Seumanutafa. Ia ola o na nephews mo na nieces. E iloa i mato. O na whai mea ale ainga o Molesi. E le ngata i te tono o mato ainga. Au te tono o mato taito lua ma mato whanau. Lea ua mato ai aia i le nei tula fiafi. Seumanutafa o na avele o i whai masui o nieces mo nephew. E watu ale mato anganga whaftai.
A whai foi ei se taimi, pe ei foi se aso, e te sila mai a te mātou au whanau. E le whalongo e le usai. Peitai. O lo sila le atua i o mātou loto mo oe. Whautai au ti mainga maalie, whautai lau tausinga, o lo leo whaltamaa. O leo whaletua ngane, ia te mātou. O te loa, ua leise si mātou te whalongo iai. Ua leo to iai se tangata matua. Ai meise ua na fwewa e sila fia lo awai a lo usa matua ia to i maseve. Ua te oto mai tua i tia sale a fionga ia tau ili. Ai peita i o oe pilea pewa mātou whatamātu iai. O ala ni o mātou te semo ne mātou whale tonu. Lafo inu ele aina. Aia, tātou wa aya ngai luma, tātou fo lawa ngai luma. A wale manuia o tātou ainga. O te whawhetai fo i o cousins, mo le... O te ilo e le whengo fieto. Mo le tō maalili e vea o e whai masui. E whai e tātou mo le maule nei tula a fiaf. Greeting and welcome to you all are here today to celebrate Seumanutafa Malofo Molesi and Fai'aho Molesi 70th birthday today. It's an honor to stand here today and celebrate the milestone that not many people get to experience, our uncle Seumanutafa Malofo Molesi 70th birthday. Uncle, thanks for everything that you have done for us, your nieces and your nephews, and also our children. Over the years, you've shown us what it means to live in full life. When we had family gathering, you always teach us how to live together as a family, how to love and respect each other. There were times that we had ups and downs, when we had our family gatherings, times that we don't listen to you, Seumanutafa, times that we think that we know better than you. But you never stop. Your duty as an uncle, a father, to all your nieces and your nephews and all our children. As we celebrate your 70th birthday today, we want to take this moment to thank you for everything that you have done for us, your kindness, your love, your patience for us. And you always make everyone feel special. We celebrate not just the years, but the countless memories, the laughter, and the love that you've given to us. We wish you and your beautiful wife for a few more lessons, many more years, a good life, good health, happiness, and many more memories to come. We're also lucky to have you both. And we thank you for everything that you have done for us. Happy birthday and whawhai lawa. Ladies and gentlemen, we are going to move on to our program. Before we come out, we've got family items that are going to come out today before we go into our traditional parts of our whaasaunga. Ladies and gentlemen, please, I'd like to welcome, are the co-sisters ready? Omolole aitema lea, wakolole kaimi lea se avanoa, o tato friends and family that might want to come up and say something. Just 1 or 2 minutes, just before we get into our tributes. Yeah, ole avanoa lea, anisi, lo avanoa lea.
tal tonua ma beral fala nei po mi po kala me ai le sua fa man malo Yesu Keriso o te tula ia tua i lumole pa ia mana malo la vala ria nei as se fai sina tala i mafuanga na lai ono wo mai nei las fala o te fafta ia Sonia ia oa o lo wingoa o vai malama la lo tasi a nisi mai toa mua faleata o le ala lo tula e uso matina ma fafiu to tolu la au so to fa o falalo o ini le ngolo tina o siela le ngolo si usol matina ia malu isa le ngolo si usol matina o le ala la lo tula ia tui i pa ia mana malo le o bala le neas ona o fafiu sa no foi toa mo ma onga o le ala na la no tula i fia faia sinatal langa o le e tilo e le ia le umai ala o ma sani o le ainga e tasi le o te vai atu le e tatou le aso nei e li ia le atua o fafiu o le whanau le fafiu maposua e anga malu o matamaiti e anga malu o matamaiti o te le loa pe so o ia whalalo po maposua ia tamaiti a o te le o i loa la le se ali le i malitina o tamaitai lea ai na o maposua matua maposua to malelei ia mavai fale na nofo le teine toa mo maliula stama lea ia pe o le ala na le ono tula ia tu ono fafi wale mana mato ma futai i toa mo ma o ma no foi wa au savai uma na nofo uma i toa mo le ala wala ona manuia o langa ona e safa tau sea e o fa tau e o fa ngota ia matai ala to e o fa tau ia le ala o manuia e o la to o langa o mai nei ia le foi ai male mistale o na no fo uma i o wa so mana o mato tina ale lua festival vale no o ai o stadio i se uso la sila fia e al vai ngala sala to lutui le vakasa o valua no walu la le mali o se uso ya au kuso a o la to lo ai introduce mai ya we fana o lo uso ma wa Sonia pa mai o le tama fafiu o le sifiku kala le aso lena pa ele mali uso ya au kuso lena o matu nei ya na matala no foi mali uso ya fafiu na vili atua matala no na fia o atua si o uso al fala vela ele mfaila no fo ma pe o le ala nana le o atua ya Australia le mato ya si o uso ale lua festival va na mato felo ai ma fafiu son to lua ai o i seni a so fu mai na so mo son to roi sa le lotu le fa ka sai o ya kilifi le ngol fa fia ia pe o le ala na no tu lai mai ai fia fa ya sina tala ma se mo le ma mo se o so ma son to roi mo sana fa na la na la ina o mai ai tingale mama o i West Auckland no o text mai a Sonia e malie o la o le sa o le o lava so malos ia e o te talo na musu a wele anga ngoletua o te sau ele se sui o maso mo se o som to lua Paulo me fa filma wanga le itale se wa fo se to lua ia lo fale tua ia fa manuia ma ia manuia pe o lua fa fu lo pe lua so fu wala va fe o manga venga lo nga lua ni la lan ia me so le tua malan fina ngalo ia ne po ia e mo lon fa lo tala ia ma fa to fa lo ma to langa ele le o to le nge i sa a ma o ia mai o ku meu ia o fala vela na ia ai manuia la vale po ta to ai ngai tasi ia manuia ma o to manuia foi ma o pe amalang vi ia le atua ia alo fatele mo o to fa sai fu alo pa ia o temi ne o te falau le au sima pino malanga mau vai palpongi. The co-sisters and divine.
Ladies and gentlemen, in Australia last year, the Fai'aho showcase in Melbourne. Ladies and gentlemen, thank you so much. Ladies and gentlemen, we're now going to welcome to the stage our next item. We have the grandchildren tribute, an item to their grandparents. Talofa lava, e momo ona o si le viinga ma le whaafitai I le atua. Ua maua ai le na yaso matango fie, ai whaafitai ata foi. I le paia lasi o le au, vale au lia. Ua pota mai I le nei asapo. Sorry if I
didn't make sense with my Samoan, still practicing. But good evening all. For those who may not know me, my name is Rose St. Irene Fetu Tapuitea Thompson. I am one of 7 grandchildren. Today is of immense joy and celebration as we gather to honour 2 incredible milestones, my dear grandparents' 70th birthday and 50th wedding anniversary. These are not just numbers, they are a testament to a well-lived and a love that has stood the test of time. Grandma and Grandpa, your journey together has been nothing short of inspirational. 50 years of marriage is remarkable achievement, and it speaks volumes. Your commitment, patience, and unwavering love for each other. You have shown us what it means to truly cherish and support one another through all of life's ups and downs. Grandpa, your wisdom and strength have always been a guiding light. For our family, you have taught us the importance of hard work, integrity and kindness. Your stories, filled with life lessons and humour, have enriched our lives in countless ways. The life phrases you would say to your grandchildren all the time is Fa'amaoni, awa e te whaavai. Grandma, your warmth and compassion are the hearts of our family. Your nurturing spirit and endless love have created a home where everyone feels welcome and cherished. Your delicious meals, especially your chow mein, whoever has had my grandma's chow meins, your comforting hugs and wise advice have been the glue that holds us all together. There are many phrases that our dear grandmother says, but I think we'll keep it behind closed doors and cherished memories. We just know her colourful vocabulary is what makes her who she is. All your grandchildren love your character. As we celebrate your 70th birthday, we are reminded of the countless memories we have shared with you. From family gatherings to quiet moments, our laughter and love are memories and a precious gift that we hold dear. On this special day, we want to express our deepest gratitude for everything you have done for us. Your love and dedication have shaped us into people we are today. We are so blessed to have you as our grandparents, and we look forward to creating many more beautiful memories together. Everyone, guests, family, friends, please top up your glasses as we are about to raise a toast to our dear grandparents. So please raise up, top your glasses and stand, please. Can we all stand, please? I'll just wait for my dear grandparents. Here's to celebrating your incredible journey, your enduring love, and the many more wonderful years to come. Happy 70th birthday and happy 50th anniversary, Grandma and Grandpa. We love you more than words can express. Ia manuia te le lua asa soifua. Manuia. Manuia. Now you may sit and enjoy our wonderful performance. Thank you. Ladies and gentlemen, give them a round of applause for the Thompson family and the Seumanutafa and Upper Store kids.
wala. Ya kongu fa malulu aku. Le pa ia mali mamalu wa ofia ni maoka. Ya ma ke kat kongo le. Wa se fol kako por kalami. O vela fol fala. Ya wa nge yo ko finyo. Se mankafa. O kat kongo uma mga ava ko mo mawal mako ai. Ai pe wa fa mo fa mo kun kako fia. O wa sa u kalangoi. Ya lom fanga wa se mankafa. Ko mai sin kai mi la kiki ya fa ya ko se mako fa makalanga o nga mako okay mako fa ya e isi o ko ngangi ai mai se ya fio nga ya se manka do fa pe nga fio mai makala mai au ya fa pe fo yo nga fio mai fo ia ngi so le ai ngo ya lo singa se manka fa mai ngai ta ko ngu mangi si aku uri au skaria ya mai se fo mako fa malanga mai sa mo mako ke vala au alo ia ko ai kau ainga uma se mangkafa o fia lava e papa awai wai fio mai ngai kaimi ile aso fa ko se mangkafa ma longa fa kua ya ma ko ke vala wa o le ma ko me alo fa ya se mangkafa ngai ya fa vai le ma ko si va sa mo fiku se lau kala o vai fo si ainga se mangkafa me si o ko ngo a le fiku se lau ya o le a alo mai ya po ai fo inisio o le ai ngo se mon ka fa ya lo fa mai ya se mon ka fa mo nga aso nge ya lo ka ko si va sa mo le wa alo ya le ka ko ai nga ya o si o le mo lo fa lo la fa tai Molesi.
Yeah, in Samoan tradition, to those who speak and do not speak Samoan, this is a very traditional part that comes to our culture, which is the cutting and the giving of the cake. So for those who do not understand, this is a ceremony that we're about to share with you this evening, for all our non-English speaking people. Saungi May Jade Magella Rose. Sina. Pretty. Pretty. Yeah. Ole nei tu la ole a fa soina tete keke. Yeah. Whanawhale Momoa, Ole Tia Momoa, is presented to Craig Miller and Tina Miller. The first tier. The cake for Craig and Tina Miller, please. Yeah, the first tier, ready for the next tier, Jan, ready to go. First tier goes to our grandparents, goes to Fai'aho and Seumanutafa. Yes. Yeah. Ole funga fale ngolua, sei vai lua fama mole. Yeah. Ole afa mua, ole afa tea le afionga malolo mang malo, le afionga ya sefo man petua ya stina. A Molesi a whale, ole ngā whale longa lua.
O le atea I le sunga pasta mapusanga malana katui a te pola. Wake ko ngai oi whamamole. O ngā whale lunga lua, the second cake, a whamai whamamole. Ia, o le keke le mo le o au kolisi, matu ai le sa o le keke le ai na kolisi, entu ai le sa. Ai si lunga lua a whamamole. Thank you, cousin. Is behind. Ia, o le o ngā whale lona tolu. O le, sorry, whamarua. O le si awha o le whale longa lua. Le ate ai le Ekalesia Manurewa Presbyterian Church. Le sunga ia Okuso. Afa mele ke ngā lua, whamamole. O le awha mua, o le ate ai kako a inga Molesi whamamole. A o lesi awha ia te tatoa inga mapusua. Saungi, aina mapasua. Yonga ia reirua. Table 16. Tai lava. Ia. O lesi o ngā whale longa koru. Pai lua whamamole. O le awha mua o le a te tato ainga mai le tongo. Satu ainga le tongo. Ia. Ia, o le lesi awhanga o le keke le tier 3. Mo le taitai le Ekalesia mai Masetone. Mo mai awa en Seumanutafa. O le lesi keke mane ke pi whaakuaka whamamole.
Ia o le tete lea mo le tātou tina, vai malama, anisi. Ia, o le sikuata o le a whātea le ainga lolonga. Si toa au. Ia, o le sikuata o le a whātea le a fionge a Seumanutafa a siu malai. Ia, o le kuata muli muli e whātea le ainga whātasi. Si runga tō au whamuli muli ainga whātasi. Ngana, yo. Si mele o tō a au whamole. Trooper. Ia, o keke o le koe, o le a whaasoi le au walauria whawhikai lava. Ia, malo lava whawhikai. Ia, o le a whaasoi tātou pokalame. Lego o. Ia, toi titia taunu tātou waalele. Let's go, girls. Ya, te manatu o tātou langi so o fo i le upu lea ua vela le whala. Sao. Au upu e whai ni maotai mari atoa i mari e mawai toi lau. Ua leo si utila mauru la. Au o tātou wheroa i leava whata whata. E le rea fiafi e le wha umsi tanga. O le tangata marona whaasino manga. Te tau anu tātou wa ai me whapea. Ea, au le tūla. O te le toi pai paea. O le whanua. O ia mama malu o le o sau no Seumanutafa. Te mo o sola. Tātou le nā. Tātou fusi le nā. Pa ia mama malu o Samoa. O le nā. Au le tūla. Lea ngai whengata, ainga sār valas. O lea e, Fiema'u, ainga sār valas. E la uru, lau telenga titia, tungia imwhala, whale walu msār murianga. Ia, o tātou siwa lea, o no leo wawa ai mai mamai tau mai. E peo le a, alu loa le wa o tamaloa. Ia le se yafe info. Ia nanga lea, Fiema'u samala uru. Ya, sau sepese. Si valei. Ai ngasal valasi.
Malo sa malo. Ole siblings. Jen, it's you. God is good all the time. Lelele tua, tani uma. Benjamin. Benjamin. Jonathan, can you just go check the bins outside, please? Hi everyone, my name is Molesi. Hi everyone, my name is Molesi. I'm the youngest son of Seumanutafa and Fai'aho. And I'd just like to do a tribute to them. Growing up, I got a lot of good memories growing up in Masterton, especially with our church family. Like we, a lot of our church family was our family. Not being born in Masterton, I don't know why my parents chose to go to Masterton, but living in Masterton as a young Samoan male, or even just being a young Samoan person was really hard. There was hardly any Samoans in Masterton back in those days. And so we grew up with a lot of racism, being called coconut, banger. There was a whole lot of stuff like that that was happening to us as kids. But I'm actually really, really happy that we actually paved the way for Pacific people in Masterton to be able to be strong in who we are with our culture. And that came from my parents. Being part of a church where family, there was not blood, but we were all brought up together like family. And because of their strong foundation, it made us stronger people in our community. And so if you go back to Masterton today, there's a lot of new Samoan families there, and it's good to see their kids strive in school, because for us it was really hard, especially for myself, trying to do really well at school, but it was hard when you've got people that are capable of bullying and that. But yeah, other than that, happy birthday, Mum and Dad. I don't know how to express my feelings to you, but you guys have done everything for me and my family and my kids, and everything that I'm trying to do now is because of the wisdom and the love that you guys have given to me as a son. I know that I haven't been the greatest of kids, but yeah, you guys have always loved me unconditionally, no matter what. And so today was a tribute to you guys. And it's taken a long time for us to be able to do something like this for you. So, yeah, thank you very much, Mum and Dad, and hopefully you guys have enjoyed your day. Thank you. Thank you, Mum and Dad. Yeah, mo silvi inga le atua mawelene so matngofie e me se fo'i le pe ia male mamalu le tato au fia lene aso. Mum and Dad, it's been such a pleasure to be your child. Obviously, I am a child that has been very unique in your lives. I led a life of service and love and being able to give back creatively. I am honoured to be your daughter, and I am honoured to be your child.
I don't want to say too much because what's happened tonight has been the representation of our love for you. So, Mum, Dad, whawhetai lava for everything. Malo lava le olua o na sai I o whanau e whanonga ka isi kaimi. Pa e lo o le lotu mama lava ia olua, le alofa tō mau ia olua. Ia mo le nei aso. Ia. Good evening, good evening. So is everyone having a good time? Nah, that wasn't good enough, eh? Are you guys having a good time? Or is it getting boring? Okay, so majority of you know that I'm the oldest daughter of Seumanutafa and Fai'aho Molesi. And I'm not the easiest child. I'm not the easiest child to look after. From when I was very young, right up until I was a woman, I was a very hard child to look after. So what am I trying to say? My parents were hardworking, very patient, very kind, and very generous. All of my upbringing, my parents, we never had our house to ourselves. Nah. We had to share our home with several Samoan families. Lots and lots and lots of families. My parents, we had to share them all the time. We had to share the money. We had to share their wealth because my dad didn't know how to say no to anyone that came to our door. So when somebody was hungry, when somebody came from Samoa and they needed a place to stay, or they had a family, my parents couldn't deny. Nah. And they weren't the only parents that did that in Masterton. So my parents supported our Samoan community very much. Very much. From our families, to our friends, to our Samoan church, to us, I can't fathom. You planted the seed of God in our lives, and we slipped from the blueprints of what you had taught us. My dad, he thinks that some of the things that he did for us have gone on unnoticed. My dad, in the winter time, he would wake up at 4:30 in the morning just to put on fire, just to make our clothes warm. That's the kind of dad we had. He would make our breakfast early in the morning, koko leisa, hot porridge with toast. That was my dad. Okay, and then my mum, she served my father's family like it was no tomorrow. Like no tomorrow. And so my one is, I stand here in testament. Now, when I say I was whalonka, I am still whalonka. No husband, still trying to look for one, and then on top of that, still trying to work out my life. And my parents never gave up. So, on that note, one of the favourite things that I have in my life, for you Malofo, for you Whawhiu, is the amazing opportunities that you would always open up to us each and every day of our life. My dad was the first person that bought my first bottle of alcohol. Not my friends, not myself, no one but my father. So, you know, that tells you a lot. My dad allowed me to drink at the age of 15, understanding that he could have faith in the teachings that he had in me when I was in college. Not very many Pacific parents can actually say that they can do that for their kids.
Yes, someone's laughing over there because they know it's true. But the other thing is, because I was whalongaka, I had a very, very strict upbringing because they had to. They had disciplined. They had spoken words of wisdom. They had shown love through the sasa and the po, and I'm still living. There's nothing wrong with me, yeah? So I want to say, as testament of what they have done, their love, their patience, Dad, you seriously, you have to know and understand that you can trust us. Tonight is a testament of that. We didn't show you the program for a reason. We didn't tell you what we were doing for a reason, because you taught us. You taught us to be the way we are right now, with the seed of God in our lives. Okay? So you need to be a testament of everything that you have taught us. Okay? Mum, my fondest memory of my mother, because she's an amazing cook, like amazing. All of our mums from St. Luke's, we got the best parents, like mass. But my mum used to work at Solway Park, which is now known as Copthorne. So she would work night shift. She would go home, it's just around the corner from our house. She would go to work and then she would walk home, right? About 11, 12 o'clock in the evening, and then she'll get home. She'll open my bedroom door. I kid you not. She wouldn't wake me up. She would plant a kiss on my head. And then she had these chocolates called after dinner mints, and she would place them under my pillow. And she's thinking that I'm still asleep. But little did she know, she woke me with the kiss that she had planted on my head that evening. These are the moments that I cherish from my parents. These are the moments that they had poured into me and never gave up on any three of us. And now, being separated and divorced, they too parented my own children, Montalia, Dante, Jade, and Rose. I thank you so much. I'm absolutely on top of the world that I have been able to share these memories with you, not when you have passed away, but because you are living. And I get to tell you face to face exactly how much I appreciate you both. It is a rare thing to share your soul life with a man or a woman that is your age, that is born the same year, the same month, and the same day. So special, very special. Two peas in a pod, but very, very different in personality and character. Some of you guys already know, my dad is the serious. Who's the serious out of us siblings? Benjamin. Nah, it's me. And then on top of that, Sonia takes after my mum. Ben, poor Benjamin, he takes a mixture of both of them. So if anyone was to tell me how much I know my family like the back of my hand. My siblings, to my nephews, to my own children. Sadly, my grandchildren. But God willing, He will pick that up. I don't have to worry about that. Yeah? So on top of that, I was talking about opportunities. Mum and Dad poured energy and money to make sure that we took music lessons, country music lessons, gymnastics, ole drama, ole singing, the Scouts, the Girls' Brigade. Was there anything did I miss anything, guys? It was Dad and Mum believed in making sure that our timetable was absolutely full so that we weren't a street kid on the streets. Okay? Piano lessons that I didn't really go to. But
But anyways, on that note, we went and travelled all over New Zealand. Now I tell you, when Mum and Dad placed us into country music, it was like, yuck, what kind of music is that? That's old people's music. Okay, but Sonia and Ben had to sing it. They competed. We saw the South Island. If it wasn't for them giving us these opportunities, we wouldn't have seen the great sceneries of Aotearoa, like mass. Now my brothers, now my sister and brother, because I want to be honest, okay, they still sing, and they're still beautiful, and they're still amazing because of you two. So on that note, I wanted to tell you a story. Did you know that Benjamin, they were singing on stage, and Ben got so nervous, he peed his pants, and then the photographer took a photo of it, and he's got a wet patch right where his thing is because he peed. And so that's how I'm going to introduce my sister and my brother. They are going to sing you one of the pieces that they had sang when they were in country music. At the time, their name was Double Trouble. I think it's now opposite. Ben's not the trouble anymore, it's Sonia. Okay, so here we have Double Trouble.
Malonga i te tatou ainga, I oe mo le kato te po, ia le o le whaunga le kato whaunga. O le tatou whaunga le mawhai, te matou whawhitai, whapitoa le tatou ainga. So just as I speak in English, just to translate before once he comes in. As I said, there are many ceremonial parts and we've come to the final ending of our evening. And as part of our culture, we do but before we go through with that, we would now like to invite our parents for their final taualunga for the evening before we go into our whanauanga for our family. Ladies and gentlemen, o te waka a wina tātou mātua, ka whiunga Seumanutafa, mo le ōrua taualunga.
Ai o ke le ukufia le vai kama le vai moe ngā mo i ai le kanga lo falasa. E mua ngō mākau kia whakulou le pa ia le malungei. Kulonga le suia i o kou susunga i whawhengainga ma o kou whalikua. Kulonga le pa ia ma le mamalu o le walaulia. I o ngā kuku ma o ngai. I whalikua ma kausi. Sa o ao ma sa kamaikai. O pa ia lea a wā kama ma ainga foi ma lako kama. Le usonga ia kumu ma pule i ku ama la kaua ainga le kai ma le wā funki kulou. O pa ia o le angungu aku whakingi o kausala. E le ngafa kaunima inga ese whamakalanga ua kooko ao se alau. Ai kako whawhikaia i lea lofa ma le anga leo lea kua i longo maafuka mai. Leo o whakaungu inga le mane manguia kako whamoe moi. Ua kako whelua i ai luma ngu, ai leo kua ngu. I au mangu, ai leo au mala. O la le kusi, o le whamoe moi o kaungu, o le la au o le soifua lea. Whaikai lea kua. Ai whaia leo, malau whakau wha. E whai masui i o māko mākua, le awhionga i a Seumanutafa, ma le ki ngā i a whawhiu. Leo o whailunga inga o la soifua. Lea sou. Whapeo whanga uma. E momoli aku ai lea nganga o le whawhikai. Lau tsunga le whawhengainga. Lea sa e ngō mangu le langi. Whawhikai sa nguanga ma manga vanga pa ia. Whapea upu whamanguia. Sa o foi se mako leo il pa ia o le walaulia. Whawhikai le awhio mai ma kalamai o ao. Whawhikai whai ngā mea lofa ua koua au iai. O le upu mongi. E le ai se ka ofi o aso mua o le a si longa pale i lunga o maunga. Pei o ngā whaakingo i ei le ngei pō. E le ai se manguia i a Seumanutafa ma le ki ngā i a whaawhiu. E koe kau i a kuai kou kamau a inga. Ai ka kou mga kua e le kua. O ia ngaki koe whaakumu lou kamau inga. O ngā lea lofa. O ngā lea anga lei. E whamalulu aku foi. O le a se whaifua wa maua a wale kaukenga ma le kalinga o sua. O ngā pau o le fuai lea kua. Se upu foi o le kaukamali sau whaafunga. Ia foi ia singa i fuku. E poko ale kaukai. Ai se longa aku yama. Ngei umi se kala ai le kua. Au se whai ngā mea lofa whakau wā. A wā le au whai ngā luenga. Au sunga whawhengainga Craig Miller and Tina. Lo keo kusi ma lo basket. Yeah. Le a fionga malolo mang malo. Sefo ma le whalikua. Lo keo kusi lea. Le sunga whawhengai ngā pasta mapusanga ma le whalikua ia te poa.
le sunga au puso Vale falkuia ese ole ekalesia Manurea Presbyterian o ko ke kusinga ya fionga taposa ya o lo pase se lea ya la fionga maiava pai fatu ya fono lo ke kusida lo kele lo monga te sunga le awau korisi pai fatu ya itu ai le sa ya orko le ro fare ya le afion makua seve palfat kue ya vasat ya lo afion ya leilua palfat kue ya sesa o ko pa sese re ya force mako leo se kaini ole a ku ama le fua makakala le filiali anga le mai le ku o manguia e mo le wila lau le lei isunga I fa fe ngainga ma o ko falikua langi mainga le paia le palaui o le paia ia inga makapa au ku Kua ka falu mangi lau mea, ile pa ia ole walau lia. Ia, manguia kere I o mako makua, ua whai longa o la aso soifua. Ia ola manguia, ngere whangau, soifua ia manguia. Malo. Yeah. Malo le tato ainga. I wa oma le wa o le tato wha moe moe. I le lene I teimi o te pala awina le a fionga ia mai awe. E sa wha oma se tato tatalo. Wha oma le tato po. Yes. Wha kali mai anko. Si whai momo se tala o Seumanutafa. Pamalofa tai whanau somalene fiafi. Stai me whai se tala iau kou pe au whale, ai whaftai atu molene fiafi. E whai whoilo leo whai masui o mau mo fiu. Ia, mole atu le nganga whaftai tele. Il pa ia I o maa inga o mai ne fiafi, a mese o mau me mai. O alo ma mātou whanau whaftai le tua. Ina ua mwhai ono tātou mafuta ne fiafi. For me and my wife, Phil, for my minister, Brian Miller and Tina, on behalf of my heart, me and Phil, thank you very much for your coming and share with us in our celebration. Ia manuia tele le lua, tadi watu I whanua, a inga whamanuia le tua lunga luenga. May God bless you too, and our congregation. Same with Augusto and our lovely lady. Mo tātou a fiafi, whaapteitele mai awa, ma le whaletua le sumai mai Masterton, ma lo whaaptei le sumai, wa mana ia fōi ma matango fiai, no o tu sumai, o to uma malanga mai Masterton, o alo ma tātou whanau, whaaftai, le su mai matala mai a ao whaaftai leo mai
Io langona le nganga fia ma le nganga whaafitai. Mo le fionga i ke a kono sina msefo, mai se fo isista mena, whaafitai tele le su mai ma awhia mai Samoa, tātou whiloa i nei aso ma le nei pō, e whamanui atu le atua pe a whai e wholau ma toi foi, ma walo rua soi fua manuia, ia ma le ola ma le malos. Ia wā whaiua ma te au ngā ruenga o whenga iai. O te whaafitai atu fōi ino tua whine ia whia ma te whālau, whai malanga mai Australia, mai lātou umanau mai Australia. Ma lo whaafitai lo tu o mai nei pō. E le iso umanuia ia te au ngā le atua e whamanu atu. Po mai whalalupo family leo whionga ia Seumanutafa, ma ukasinia, e nofo i lai tu le atu nuu, o le nei nuu, whaafitai lo tu o mai fue, e tele mo le tō o mai le fiafi. O mātanga o fia i sea tātou mafuta, ini mea whapene ia e whaafitai lo tō a fio mai, Seumanutafa ma tātou wai. Sanga whamanuia pia le tua, tātou whila i staimi, ane whaipoi leo tātou tala. A le nei pō, mo mātou wā inga i ngā taiwai, ia whamalo whaafitai su mai, ma tala mai a au. Ia talitonu au ole o inei le au mātua, ia mala au whaipine, ia e whaafitai o leo su mai ma tala mai a au. Ia manu iai le whamoe moe, le a whionga ia mapsua, ia malo le su mai, whaafitai lo amana ia se wala au atu. O mātou a inga wō mai māsani. Sana whaamanuia le atua, tātou iai vai tau o le etuweni, tātou te mawhau mo le whio mai o le Mesia, ia whaamanuia atu le atua i le Christmas o le tausanga whau. Ia manuia tele o tātou a inga. Soi fua manuia, tai pen, ia, tai fua i au kuka le fiafi o le ase, pai fua pe ono whai atu whanau, ia, lo whangia le tua whātutumu meo whangau. Ona tō wanga lei malo tō ngang whoa i whaafitai tele, i manuia le ne fiafi whaafitai. Ai lei Fai'ahu tātou se talo. Na o sina mea le si au fia whaisa umori mau, lungari fau. Bātu sume mātua māloman mālo. Te lei o whaalong nei pō i mori mau leo langa whaatala wau, whaatama whaatene e tō rua lea. Bātu le whionga. I Mastone. Leita o maritonto ki maa Seumanutafa ia whaafiu li whalo pē nei matala. Ai alo mori mau. E whaavai le soi fua ngā lurue o Seumanutafa whaafiu. O le whailaunga o tala le lei mau tisi i Mastone. E fia tau sango ngā lulu ei. Malanga Australia, a vea maa o sosuani e kasi e whakasa. Fo i mai ni au kilani. Lo ngā lulu ei lalo le tata inga le Fai'aho ia mila. Ma lo ngā lulu ei. E le tiu atu. Leo mātuku mata i alo mo whanau. Fua nao lo ngā luenga. Fua nao le tau tua le li. Whawhetai le lo ngā luenga tātou ngā lue Mastone. E le ngalo. Tele mene le nam tātou whaia, lua whaia, a tātou mafuta i Mastone. Tala lea e whaia masui o Mastone. Mo le atu mo onga, ma whamurianga lua whanau. Ia tele le tau sanga e whaatuna aina e le atu o soi fua tangata. A le ua ova atu. Ma longa lulue, whaatai tele atu o lua, Seumanutafa whaafiu. O le a tātou whai.
fo i lava ri inga ila o fionga le li ia ne fiafi. A wau mātou mata le wha maoni o lawa lofa. Mātou pe pese ma se siva. Mātou wha a soa, mātou a aifa atasi. Whai longa loto malia ma le wha aftai ae la o fionga. Wha aftai nei tau sanga i tele wai fo ine o una nei. E ma ofa o mātou loto le li ie. E so wāma ngaluanga o le malanga sa whea ngai mai mātou. Pei tai le li o tai mai la soifua. Mātou wha manatu mo pe pese ne fiafi. E vi ia oe le li. I me se sili wa e whaia mo la o mai mātou o malawa. Wha man mole wha manuia le wha nau mana lato ngaluanga tausi mātua. Wha aftai lato ngaluanga ala rofa. Wha alia ne fiafi mātou mata le mata ngō fi oe ke liso. Manuia mātou mātua malanga mai sa mua malolo manu malo. Sa whea ngai manu i tau. Ao tau le lei le ngaluanga sa whea ngai la ua. Manuia nei wha tonga male nei wala au lia o mātou māfuta wha mole. Sa uni mātou ta api ainga. Leo ina i mai mātou ma tai ina loanga le lei. Tanu manuia i ainga. Fo i vi inga i au te oilo mātou li. Fo umeri krisimasi e whamantuina le mātou. Sa pai o le pepe krisimasi. Ave le soi fua le mātou ola wha mole. Mai whamanuia telele ia i nei tapu inga. Ma nei o tonga. Lo usau keso mātou te talo atua nei. Tuma mai o mātou lunga le manuia tele oile to te mā. Le file mua e suke liso lo mātou li whaola. Le māwhtanga pai nei se o le whao vaulava. Amen. Ia mai se whamanu e se tolu. Amen.